Belai no hambai, naitugwi joto khakchangma kaham tei bwsano, tei joto social media no, tei chini media person no. Tamni bagwi tini chwng oro o chikonsa social media ni bisingtwi khe, chini Khumulwng Social Organization ni bisingtwi khe luajak chini Khumulwng Stadium o Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mungwi je knockout football tournament. Aboni je tabuksa jora twi chwng thangnai 20 tarik July talni simi chwng tabuksa jora twi chini pholapol wngkha chaita team bwskangni 15 tei 16 tarik chini chaita team semi final thwngnai. Abo wngkha chini Kila versus Naikolnai Club 15 tarik o, 16 tarik o chini Lephunga versus chini Bibas ni team, borokni a tournament ni salo chwng bwskangni 15 tarik o chini o thwngmung chwng nai mannai chini Khumulwng Stadium o thik 3:30 ni simi. Aboni bagwi hasteni joto lukurok, joto naina muchungnai, joto nainani kha kajak bai tongnai joto dati tei bwskango norok jotono 3ta ni bisingo chini Khumulwng Stadium o norok phaibaidi, tei je chini thwng kwrwngrokno norok phan bai tei norokni tongthokmung bai khe borokno sohojogita khlainai, borokno kwplai je borokno khlainani bagwi norokno kobor narwgo. Haino hai 16 tarikh o chini Lephunga versus chini Bibas ni team, bongni khela bo haino thik 3:30 o chwng chengwi rwjaknai chini o semi final. Tai aboni bagwi mankha hwnkhe jotono 3ta ni bisingo chini Thwngnoklani stadium ni bisingo jotono hapnani bagwi norokno jotono ang kha bochorwi. Aro paithak chini final match, chini final match bwskangni 19 tarik August chini Maharaja Bir Bikramni sal kwthar achaimani salono chwng khlaijaknai. Even a salo chini a thwngmungno chini Maharaja, tabukni je chini Maharaja, chini Pradyot Kishore Manikya, bini yaktwino chwng a chini kwthar, bini yaktwino chwng chengse rijaknai. Abo bo haino hai chwng 19 tarikh o hwnkhe jehetu final ba chwng 2ta ni simi chwng stadium o jotono math bisingo ba chini thwngnokhla o haphainani bagwi koio, tamni hwnkhe chwng a jaga adino chini kwbangma dal bidal mwsamung mwsamung joto ano hwnkhe chwng luai bwlaijak tongo. Chini committee ni pokho hwnkhe ang norokno koinai, jateno final dino bo jak jomok khlainai, hodom bodom khlainai chini o thwngmungno teibo success wngnani bagwi, jate thwngmungni bisingtwi chini sitrarok bwskangni salo hai sinimung manani wngthung chini hamung bo abono, aboni bagwi jotono koio je bwskangni 15 tei 16 abo semi final wngnai, tei 19 tarikh o hwnkhe chini final wngnai, aboni bagwi jotono pore yaui jorani bisingo phainani bagwi abo koio.